Saab ümber minna. Kinni on piir, nüüd tahaks teada, kas homme töötab, pidi olema, et on äkki homme ka mingi püha, siis on kööga. Kutt on jumala täis. Sellest on täis. Kutt on jumala aus. Esimene klaas käib maast. Täitsa haige. Terve lai eelmine. Ma võitin kinni praegu. Edgar on noormees, saab üle siit kuradi sinna poole, paneme teisele poole selle. Mis see? Saan ikka. Kormari ilma. Mõlemad pooled on. See pool on hullem. See on hullem, akni paneme. Mine istu sisse. Aga aknast sisse rais, siit kohe. Aknad sisse midagi. Mingi rallimees tuleb. Liiga palju kütet topiti kaljule katusele. Ei, kalju ise. Okei. Ei, noh, jah, raskust liiga palju. Ei osanud keegi arvestada. Või siis liiga kehvad teed või? Tehed on väga head. Ei, siin arvestused midagi on valesti. Nii midagi. Homme saab äkki ära keevitada kord. No loodame, et saab kuidagi midagi. Homme on pühapäev. Jah, esmaspäev siis on see töö. Loodame, et saab midagi saab. Muidu on paha. Et Mongooliast tulime, siis saime siit Ulanu teest infi, et siit otse saab ka üles 110 tee. Et vältida sükest suurt ringi, me asfaltit kihutamist 2000 kilti. Panime siit otse üles, olime peaaegu oma eesmärgil juba, aga siis oli seal metsatulekahjud ja keeratime ots ringi, ei lastud läbi enam. Et nüüd sõidame lihtsalt 700 kilti siia alla tagasi, ei 700 ei ole, mingi 500 või 400. Tuleme siia alla ja paneme siis teiselt poolt paikal üles. Algus oli ka öeldi, et mujalt ei saa, kui siia Pratskisse ja siis siia tagasi. Aga nüüd tee peal püüdsime mingid offroadi vennad kinni ja need näitasid meile niisuguse raja, mis läheb siit vahelt kuskilt, et saada siia ülesse. Aga jah, kõik selleks, et vältida seda paari tuhandet mööda asfalti sõitu. Tuleb kuskilt otse trügida, aga siiani on olnud niimoodi, et otse ei saa. Samas, kui me nüüd veel korra siit tagasi peame tulema, siis oleks odavamalt siit ringi minna mööda asfalt. Nüüd sõidame siin, kärutame edasi tagasi. Aga pammi peale saame, tahaks ikka käega katsuda ära selle pammi. Vaata. Kohe sõidab üle jõe jälle. Et eelmises kohast öeldi, et ei saa, aga siit saab. Küll saab, näed, ka mass saati juba parve peale ja tuleb. 100, mis me arvutasime, palju meil võitu on? 130 või 140 kilti võitu. 130 või 140 oleks lühem, kui minna sealt Ulanu tee kaudu. Et eks siin tuleb natuke raha loovutada, aga ei ole hullu. Ikka on praamiga või selle puksiiriga, ma vaatasin, et on trossiga. Äge, Venemaa on äge, jumal äge. Härra, kes küsisid, et palju see ülesõit nagu maksab siit üle jõe, et nüüd üsna ajureis. No kuidas sa ei tea, et ütle ära, et teise puhul saad teada, et omamoodi taktika. Ei, üks auto. 120 per auto. No ta arvas jah, ta täpselt ei tea. Edukalt jõest ülepääsenuna jätkasime sõitu Irkutski poole, et seal mahakooruv diskokatus uuesti külge tagasi keevitada ja patronitele väike õlivahetus teha. Hea sõita. Viitsi seal kõrval istuda kogu aeg. Kõik lähevad ära magama, siis ma ronin sala ja rooli. Sõidan edasi. Siukse elu on.
Need, kellel on plaanis Baikali alt läbi sõita, teadke, et sealne mägine tee on äärmiselt ohtlik, aga muud moodi Irkutski ja Ulanu tee vahel sõita ei ole võimalik. Et see kohalik onu Volk oli meil sebinud mingi 3-toalise korteri. Rohkem ma ei tea midagi. Kuskil siin samas läheb 7 kildi kaugusel. Ja nüüd me kulgeme ära algul sinna poole. Kui me üht-teist ära kaotasin linna vahel. See on nüüd siin Irkutski offroadi klubi, ma ei saa aru, siis president ja neil on nii palju ametinimetusi siin, aga üks vist on selline tegijamaid vendasin, kui ma aru saan. Et organiseeris meil ööbimise ja homse remondi ja vaatame, mis edasi saab. Et kohe saame servisesse, kontrollime oma sillaõlid asjad ära ja siis saame disko, saame kuhugi on töökotta Masterskajasse, seal arutab katus lahti, katsub selle kokku keevitada ja tuld pammida. Vaatame, kuidas need asjad sujuvad, et mingi auto aetakse siit kohe välja, et saab tegutsema. Väike profilaktika ja edasi. Täitsa lõpp. Et siit leiab igasugust kraami, liblikad ja mesilased. Что, масло меняем? Есть вода, нет? Да. Есть? Да, конечно, меняем. Resid sees silla? On. Kindlasti ära vahetame. Migratsioonipaberid tuleb ära täita ja siis saame äkki selle migratsiooni asja ka korda, et siis on meil nädal aega jälle olete. Aga miks nüüd täita tuleb? Venelased kontrollivad, sa pead 7 tööpäeva jooksul ennast registreerima, et siis nad saavad kontrollida, kus sa olnud oled, et sa teinud oled. Karm märk, ei ole nii, et see on viisa ja ole kus tava. Peale pikaks remonditud ja pidutsetud Irkutski peatust võtsime suuna uuesti Pammile ja ega väga palju sõita saanudki. Roolil on hull vibra sees, vaatame, katsume rooli amorti. Kui see perses on, siis vist tuleb diskoga Irkutski tagas sõita, see võtab kõige vähem kütet, uus amort tuua. Või siis tuleb roolikarbis peale keerata, aga kohe võis niimoodi ela. Kuidas see mõjub või kuidas see tundus käes? Mõjub niimoodi, et tahab autost välja visata ja autoga minema visata tee pealt. Niukse vibra võtab sisse, et pidurdada ka julge, kui tunned, kohe läheb katki. Kuradi. Näpp ei tohi rooli rõngast läbi panna, peaks on näpud puruks. Palun. Roolikarbil ülemise kaane keskel kontramutter lahti keerata, siis kruvi sissepoole, rattad võiks õhus olla, keerata saab kuni keskasendis pooma hakkab. Siis natukene tagasi. Et ei saa lahti seda asja, tuleb liotada, paneme õli peale ja sõidame edasi ja eks siis vaatame homme või ülehomme või õhtu või et katsume kuidagi, traattarja meil ei ole, vaja on puhastada, see on nii, elab. Ossa rai. Äkki on vaja abi tee peale sikutamisega või? Tanklad on toredad, et neil läheb nii hästi, neil on vaheaeg, näed, rahvas ootab ja pole mõtet passida siin tanklas kogu aeg. Parem ootad, kui rahvas kokku tuleb, sa lased soristad kõik täis korraga. Ja soovitati igal juhul siit paagid täis panna, et nüüd veel üks suur linn tuleb ja siis on kõik, et siis on väga otsin retkabili olemas värk. Ja öeldi, et дороги вообще нету, куда собрались. Aga siin on paljud, nad ei tea oma külast lihtsalt kaugemale. Üks ütleb on, teine ütleb ei ole ja nii edasi, aga soovitati igal juhul, et pange siit täis kindlasti. Üllataval kombel oli see kaartidele tundmatu suund varustatud suhteliselt heade teedega, mis kohati ka magistrali mõõtmed võtsid.
ning ühel hetkel puutusidki meie autorattad kaua igatsetud pammiäärsed teed. naksub. Kurat, panin käe peale ja siit käib. Läka. Vaata. On katki või? Näe. Ui, raami ettepoole tooma. Siit on lahti. Mis see ettepoole toob, mis see annab sulle? No, ma ei tea. Aga oota, sa tundsid midagi või? No jah, näe, käe hakkas välja, oli siia peal võinud. Jah. See nüüd katus. Kuule, see on üldse, tead, ma ei stikas või? Ma pammist pole rääkinud midagi, tee nii kui kuradi kodus sitem asfalt tee. Ei tea, et kurat, nats sõita paarsada kilti veel, siis peaks hakkama see hea tee otsa lõppema, aga vahepeal läks lõbusaks juba. Et vihma sajab ja punane savi, see on siuke libe ja tõmbad teda allapoole. Lolli mängida või, seal on kergem padrik ka kohe tulema. Ennem oli vahe. Ei no tõmba kui tahad, aga ma arvan, et kui sa nüüd tõmbad, sa tõmbad lõpuks, kukub see need enam ei pea, ta murrab selle ääre sul küljest ära, ongi korras. Tuleb raam ettepoole siit kinni panna. Sinu viskab siia jõkke ka või? No okei, nüüd sõidame edasi. Kui patrullil on viga, siis seisame, teeme. Ja sellel viga siis ei tee midagi, lähme edasi. Ei, tõmba, nöörid külge, no tee nii, kui sa tahad. No ilma rihmata ikkagi kuut vajub tahapoole. Et ikkagi need pinged on seest tahapoole. Ja edasi polnudki muud teha, kui hakata 600 kilomeetri kaugusel asuva Novaja Tšara asula poole sõitma. Ühesõnaga, Kitsenaas oli selline lugu, et on eestlaste valmis ehitatud küla, aga ühtegi eestlast seal praegu ei ela. Kõik on ära läinud koju. Ja 80-89 aastani väidetavalt siis ehitati. Ja tahtsime meie näha sealt selle Pammi saate info järgi, nagu läksime sinna eestlasi otsima, aga üks küla kõige targem mees ütles, et siin ei ole eestlasi. Ja nüüd me sõidame edasi, mingid soojavee allikad pidid olema siin kuskil lähedal, lähme neid otsima. Et ööbisime sellises kenas kohas, kus on kuumavee allikadest. Saime seal mingi kauplemise tulemusena, saime vist peaaegu muidu ööbida seal ja vanni võtta ja aga tingimus oli, et kell 7 oleksime läinud sealt, enne kui suured pealikud tööle tulevad. Et muidu on sellel vennikesel, kes meid sinna lasi, vist viimane tööpäev. Ja nüüd peame kuskilt viina otsima, sest meile tehti seda veel kord selgeks, et seal Pammi peal peab viin olema, et ikkagi viina eest saab seda, mida raha eest ei saa. Ja see äratulek oli nii kiire, et nüüd oleme siin jõe põhjas, kus pidi hirmsasti vett olema, mida pole näha. Teeme hommikusöögi ja lähme edasi. Ka massimehed rääkisid. Ka massimehed rääkisid, et oodake neid järgi või lähme koos, et nad võtavad meid sleppi ja tirivad üle jõe, kui seal vesi nii sügav on. Aga see esimene jõgi, mida me nüüd siin näeme, et pole üldse vett. Aga ei, seal kindlasti on vesi. On ja rääkisid sellest 600 meetrisest sillast, kus pole käsipuid ega mitte midagi. Et pidi huvitav olema. Lähme vaatame. Siguli meestele väike props teise pool kaldale. Rutu uks kinni. Vot siuksed mehed sõidavad enemal, siukeste autodega ringi. Me tulime siia suurte maasturitega laiema. Sõidavad 0,8 igal pool. Mõni jupp tuleb ära küljest, aga sest ei ole midagi. Kurat, seda tahaks kohe näha päris näis. Näe üles mäkke välja läheb. Päris tõsine värk on ja. No, jah. Peame üle ujuma või vähe. Onud rääkisid, et
et siin külas on üks teine tankla veel, et aga tasub siit võtta, et teises pidi mingi jura olema ja siis öeldi, et küsisin, kuidas tee edasi on, öeldi, et neitu dorogi, jest направление. Päris täpselt ei tea, mis see tähendab, aga vist, et on suund lihtsalt, tuleb õige suund võtta ja ongi kogu lugu. Ei tea. Pamm tõotab pammiks minema. Pamm tõotab pammiks minema, praegu on niisugune asfaltiralli, et oleks nüüd ladaga ka tulla, mõni jõgi oleks natuke haiget teinud, aga tõenäoliselt oleks üle saanud. Ja nüüd lähme pammi peale. Sööma, surema, kõike tegema, vaatame, mis saab seal. Lähme proovime. Mis meil menüü ette näeb lõunaga? Palju muda. Täna lõunaks, siis kui poisid hakkavad raame edasi tagasi tõstma, siis ma mõtlesin, et meil on natuke rohkem aega, et me keedame neile suppi. Selleks, et kogu aeg lõunad on meil nii kiired, et suppi jõua teha, et terve suur kassitäis suppi seisab neile, et nüüd on rohkem aega, et siis teeme lõpuks selle suppi valmis. Saab äkki seda sööki natukene vähemaks. See onu on niisugune raudteetööline, valvab siin. Tuleb hommikul rongiga tööle ja tuleb rongiga koju, keerab mutrid siin ja näitab lipuksega, et kõik on korras, kui rong tuleb või kui on mingi häda, siis viskab punase lipu püsti. Ja meie sõidame metsatee või õige tee, trass on seal kõrval. Läheb kuskilt sealt metsa taga. Et siin esimene silt tuleb, siis me peame üle tagasi minema, muidu edasi on sellised jõed, kust me üle ei saa, kui me siit poolt sõidame. No muidu sõita võib siin? Sõita võib, jah. Reduktor läks katki meestel ja ööpäeva on juba seisnud siin ja ootavad varuosa. Kuskilt tuuakse. Jah, siuke elu. Me räägin, see auto ja elu siin Venemaal on ikka hirmus. Liikumiskiirus on 11 kilomeetrit tunnis ja 12 ja 13 kilomeetrit niimoodi. Kiiremad liigud ka 14 kuni 16, nagu praegu. Kiiremini lihtsalt ei saa. Saaks ka, aga siis jääks jupid maha. Siis kamsameestega siin võidu sõita. Tüdrukud kokkavad. Ja poisid remondivad. Nagu ikka, nagu alati. Siin on makaronekokk, mis läheb supi sisse. Siin on porgand. Seal on kartul, karule. Ja siis natukene maitseainet ka. Siis on natukene maitset. Sellest peaks väga hea supp tulema. No nüüd tüdrukud. Irkutskist tõstsime Romeki katusraami üles edasi, et ta tagaotsa peal nii palju raskust ei ole. Nüüd on minu kord. Enne pole aega olnud, nii kiire on kogu aeg. Aga vältimaks, et ta siit esiteks tagavedrustus ei pea vastu ja teiseks, et see vihmaverenn kah siin vist ei taha hästi vastu pidada selle asja. Lõpuks muutusid teed taas huvitavamaks ja hakkas selgeks saama, mille poolest pammiteed nii kurikuulsad on. Ma ei tea, kus ta läheb, no oleme vaatama. No siit on mingid teed tehtud ja kobadega kokku pandud ja... Osa raiss läheb... Kurat, see läheb päris suureks jõeks üle, kuule. Palju seda vett on? On huvitav või? Näe, seal on silde. Sild on ka, üle silla saaks ka minna, kuule mingi... Rait on juba üle vastu. Siin on nagu liiga sügav vesi esial, kui risti siit minna. Lähme vaatame seda mäda silda, äkki see on parem variant. Midagi rääkida. Vaatame kuradi mingi variandi, äkki saab sealt poolt, äkki ei pea ikka siit sõitma. Ei tundu eriti ahvatlev.
aga noh, kui ei saa, et siis tuleb kindlasti. Tegevuskava on siit üle sõita, aga nii, et edasi ka saab minna, et ei peaks välja hüppama hoo pealt. Tasakesi proovime, küll saab. Äge. Sul midagi väriseb? Seda ma ootasime. Esimesena ikka väriseb, kui krõps käib. Aga väga hea, lähme edasi. Ei, mul oli imeliikne, 2 autot juba oli sõitnud, siis pole midagi. Sooga ei tulnud siis. Kas Edgar vehki sees seal midagi? Davai, läksime. Ja saigi. Sai tegelikult ka enamustest teistest sildadest, mis meile teele ette jäid. Ja kui sillast ei julgenud või puudus sillarajatis üldse, sõitsime läbi jõgede. Igatahes rühkisime visalt, kuid järjekindlalt Kodarri nimelise kokkutuleku poole. Pole kitsad, rööbe on kitsad. Taha mahtud, lähen vaatame, kui saab ringi ja kui ei saa, siis saab siita. Siis minemata ei jää. Ei ära mine, kuule! Tule tagasi. Jääb üle sinna. Plaan on tatra-putru teha vist, aga panime telgid paika ja hirmutati, et karu võib ka tatra-putru tahta. Siis paneme telgid ritta ja autot nii palju ümber kui saab. Ja Kärt meil, kes ei karda üldse karu, see lubas ööse valvata ümber autod joosta. Annan talle vile ka kätte, vilistab. Aga vilistab mitte, et karu hirmutada, sellepärast, et kui endal uni peale tuleb, siis vilistab, et magama ei jääks. Puidud kasti orr, karude eemale põletamiseks. Oli vahepeal oli hea juba. Ei, normaalne. Ei ole nii palju, kui arvasin, et on, aga homme uus päev, näeme, mis edasi saab. Et midagi hullu küll ei ole olnud praegu. Kõik on lahendatav. Üks sild oli süke, mis tõmbas korra adrenaliini püsti, aga ei muud midagi. Vaatame, küll läheb ägedaks. Kohalikud, ma arvan, et keegi siin panid tina ja auto käid kinni ja siis pandi suur traktori rehvse põlema ja Sigull on öö läbi seal veeses olnud ja lähme vaatame, äkki saame välja. Eesti jätkub Savodistit, see on show finish. See võib olla juba... Masla võpustit, noove masla. Kuule, kui ta juba emulsioon on, siis ta on juba käinud. Ja sargusel keelu. Kütus on otsas, mis jooksis nii kinni. Снимай. Kalju nekerdab, Kalju keskkond nekerdab.
Õige jah, siis ma poleks nagu mures. Jah, teispool jõge ootasid meid teised suures mures venelased. Neil läks tange katki ja üks Bolt oli ära rebenud ja ära tulnud siit. Küsisid abi, ei osanud edasi midagi teha enam. Ei tea, kuidas edasi sõita. Aga Rait teeb kohe korda selle ja sõit võib jätkuda. Žigulil oli mootor täis läinud seal, aga nad mootor tiksus neil seal mingi aeg, nii kaua kui ära suri siis. Oli tehtud rakis, et betooni valada mingi kampament, tuleb kütad sellest täisvägi üle. Ja oligi kõik. Nüüd on vaja õlivahetust teha, siis saab jälle edasi sõita. Наша юность уходит в тени. Пам-пам-пам-пам-пам. Эхом откликнутся рельсы. Пам-пам-пам-пам-пам. Эхо счастливые рельсы. Пам-пам-пам-пам-пам. Siuke City nagu Taksimo on. Nüüd on avi peal polegi kirjas mul, ma ei tea miks ja võtame kütet ja paneme edasi, aga näed, kohalik ütles, et ta ei tea midagi, mis sealpool on ja natukese aja pärast ütles, seal silda ei ole, kõik on maha põlenud, üle ei saa. Ja. Aga loodame, et saab. Peab saama, siiani on igalt poolt üle saanud. Siin Taksimo külas saime teada, et inimesed tulid juurde, ütlesid, et me teame, et te siin sõidate, on internetist lugenud ja ütlesid, et seal festivalil oodatakse meid. Et väga südant soojendavad, kuskil kuradi pärapõrgus, kus ei ole kedagi ega midagi, teatakse ja oodatakse meid. Mis festival see on? Ja kõik need matkasellid ja offroadi vennad ja pidid seal kokku nagu saama. Sinna igaks vist ei saagi? Ei saa, me pole isegi sinna saanud veel. Aga peab saama, kurat oodatakse see juba umbes siuke, et valmistame kõigile pettumust, kui me sinna ei jõua mingil põhjusel. Katsume saada, üritame. Et lähme. Muud probleemi ei olegi, jõed on probleemid. Kurat, kui ikka on laevatatav jõgi, siis autoga üle ujuselt. Et lähme üritame, vaatame. Söögipoolsilt aegu saime teada, et mingid sillad on siin ära põletatud, mingid on kinni pandud, et inimesed üle ei sõidaks, vist on nii ohtlikud siis. Ja sõidetakse läbi jõgede, aga praegu 3 päeva tagasi oli siis nii palju sadanud, et veetase on nii, et Uraal ka üle ei sõida. Et kui nüüd rohkem ei saja, siis me paari päeva pärast saame sealt üle võib-olla. Kui sajab, siis läheb kauem, natuke aega. Loodetavasti tagasi teel ei ole siukest jampsi, siis pole enam aega oodata. Jah, mingi kohalik teemeister või keegi on siis naelu tagunud sinna silda, mis on ohtlik, et sealt üle ei sõidetaks. Sellega on nagu siis... See on nagu tõkke siis autojuhtidele. Muidu vist kallati mingid koormad sinna maha või ette, et nagu üle ei saaks sõita. Ja silla peal sõita. Võtke viina kaasa ja et tuleb oodata võib-olla selle. Saad viina juua ja siis ütles ka selle silla kohta rääkis, et mis see hirmus on, et jooge täis ennast, siis saate üle sõidetud. Disko kere hakkab otsa saama. Lihtsalt, jah, näe. Keevitusest, punktkeevitusest kõik lahti, et väga ei kannata vist meie siis head reisi välja. Ja mõlemad poolt veel kus juures. Raksub, naksub, käuksub. Praegult teeme autot kergemaks natuke. Taga otsa kergemaks. Jah, liiga palju raskust on ka veel siin taga otsas ja üle kõik on tühjaks tehtud, see on kergeks tehtud, aga nüüd on ikkagi tagumi ots. Tööle! Vaatame oma kogud üle, mis meil alles on. Transpordime teisi autosse, ühel on vist koormus liiga suur. Hakkab vaikselt alla andma. Tuleb keevitus leida ja tuleb teha, kurat sellega ei lähe koju välja niimoodi. Tahaks sinna 110 peale ka veel sattuda ikkagi.
ja siin ei oskagi öelda, kumb see raskem tee on, kas 110 või see PAM-i lõpp, mida me sõitnud pole. aga lähme edasi, muidu me ei saagi teada, mis siin tuleb. Laguneva Land Roveri Krigina saatel jätkasime keevitusvõimalust otsides liikumist lähima asula suunas, kuniks Krigin muutus juba väljakannatamatuks. Diskol raam pooleks. Leidsime siin kanali ja asja kaema ja ongi pooleks. Vedru ja Mordi vahelt. Mille, kus kohast? Näita. Siit Vedru ja Mordi vahelt. Ai, see rais. Täiesti perses, see tagasild. Okei. Tagasild ajab kõik seda koos praegu. Teine pool ka või? Teine pool ka või? Ei ole. On jah? Ei, kui läheb mõlemal. Mul oli ju samamoodi. Teine pool ka. Sellest see väike vahe juba tuleb ja hakkab venitama. Keret risk, jah. Aga siin ei olegi, tuleb tagant konksust tõsta teda ja siis keevitama hakata. Ei, no tungrauaga tagant otsast tõsta ja siis saab kokku selle, see ei ole ületamatu asi, aga see on aega nõudev asi. Lapid peab. Siin metsas ei olnud aga midagi teha, sai vaid edasi liikuda ja loota, et kereauto küljest päris lahti ei tule. Ja järgmiseks jõudsime Viitimi sillani. Viitimi silda loetakse maailma üheks ohtlikumaks sillaks, millel pikkust 600 meetrit, kõrgust 15 ja puudub igasugune ääristus. See on see tore sild, millest me kõik unistasime ja videos oleme näinud, et tuleb üle sõita. Üks eesmärkidest on olemas. Aga on vaja natuke tehnikat remontida, see on muret tekitavam. Hoian. Teisel pool jõge kohtusime raudteelastega, kes meid oma staapi juhatasid. Kupee vagunid vaatasid magada küll. Sul see ei ole paha mõtlega. Kuule, nad ju elavad siin, vaata puuduhunnikud on siin vagunite juures ja mingid riided ripuvad ja... Teeme kohe kähku kanali ja hakkame Kalju autot keevitama. Saime kõige keevitada? Keevitaja saime praegu. Ja on keevitus, neil on kõik elu siin olemas. Et katsume kähku teha, varsti pimeda. Kuule, Romek, võta pakka. Tegime autokanali ja hakkame remontima, üritame keevitada raami, mis ilusatel teedel ära katki läks. Kõigile Mongoolia teed. Kuule, vaata nüüd uksed ja asjad, kuidas käivad. Kuule, väga hästi käib.
spetsialist võtab keevituse ja laseb elektroodiga, siristab kokku selle asja. Land Rover on jälle mõni päev elujõuline äkki. Nii, ja siis võtab ratast ära. Siis tuleb rattad alt ära võtta, vedrud alt ära, et ta saab väljaspoolt ka raami ära keevitada. Et natuke läheb aega, aga vähe, et mehed on abis ja teevad. Eks sellest tuleb maksta. Ühesõnaga, et jõgi pidi nii kõrge olema, et Uraalit ka läbi ei saa. See on Kuanda jõgi. Et tuleb reede õhtun, tuleb minna ülemustega rääkima. Äkki reede õhtu on lihtsam rääkida nendega. Raidil jäädes silmi juba särab. Aga no paned mingi tehnika siis meil üle jõe käima. Ei, ilmselt Saaks üle raudteesilla. üle raudteesilla jah lastaks siis. Aga pidi olema nii karm, et ei lasta isegi neid raudteepooldusmasinaid ei lasta sealt üle silla. Vähe usutav, et me selle loa saame. No siis on järgmine variant oodata paar päeva. Jah, need ütlesid ka, et tuleb oodata lihtsalt. Polegi varianti, sa ei saa üle lihtsalt. Ilgelt lahe on siin rongijaamas olla naistel, sest mehi on nii palju ja kas sa kujutad ette, mis mehed teevad? Nuumevad silmavaadet. Vaatan, kes jookseb trussikutega vastu ja kes jookseb, ma ei tea, palju ülekahaga vastu ja niimoodi, et naisi jääks, et silmad kilavad ja säravad peas ka. Meil ka huvitav vaatepilt nüüd. Päris äge. Rongid mööda sõidavad, siis terve maa väriseb. Naiste maailmas pole uut midagi, ikka ootamine, ainult ootamine. Mehed teevad tööd, naised löövad lulli, teevad pilte, tutvuvad eluoluga. Siin on silmarõõme, vaata, kui sa vaatad nüüd paremale, vasemale igal pool. Noh, mis sa veel tahad? Mis hing veel oskab jahata? Mitte midagi. Ta lappi peale ei pane, sest ta ei saa, tal ei ole siin ei relvakat, ei gaasilõikurit ega et ta ütles, et keevitab mulle just kokku selle, et me saaksime minna Saarasse ära sõita ja seal on vähe suuremad võimalused. Päris suured võimalused pidid seal olema. Et seal siis, et uuesti üle teha kõik. See on aega teha ka? Noh, jah, mis ürituse kõrvalt tuleb aeg näpistada lihtsalt selle jaoks. Ja et jah, et ta saaks ära sõita. Kannataks sinna välja. Keevitusega läks kütte tagasi voolik katki, sulas natuke üles. Et paneme toru vahele ja on hea. Toru on leitud ja vaja klambrid ja paljud amort alla, raam keevitatud, asjad kokku ja siis koju veel ei lähe. Tuni on veel pikk maa, aga ei ole väga pikk, aga siis lähme oma hotelli, mis meil igas autos olemas on igal. Ja siis vaatame, kuidas see asi vastu peab. Tampi tuleb vähem anda ja Ööseks jõudsime välja Kuanda jõe äärde ja nagu öeldi, üle me sealt ei saanud. Vesi oli kõrge ja sillast oli pikk jupp puudu. Peale kiiret hommikusööki kimasime linna tagasi, et tekkinud probleemile mingi lahendus leida. Tulime siia linna ja üks vend tahtis selle Toyotaga külje pealt sisse sõita, ma mõtlesin, mis tal viga. Ja siis tuli välja, et temal on juba sealt Saarast helistatud, et ta organiseeriks meile selle ülesaamise siit sillasse. Uskumatu. Täitsa kinos. Lihtsalt lambist. Te olete need eestlased, kes peavad sinna Servnovanjale minema. Et juba helistati, et ma pean sellega tegelema, et ta siit üle silla saaks. Väga äge. Siuksed teletupsud siin. Ma kujutan ette, et kui me sinna Saarasse kohale jõuame, äkki on faarid üle ei saa sellepärast, et vesi on sügav, autod ujuda ei oska ja et eelmine aasta oli sellest raudteesillast üle lastud, aga see aasta on millegipärast keelatud ja on mingid... Ma arvan, et ei antud raudtee hooldamiseks raha see aasta. Et eelmine aasta
või valve jaoks ei antud raha, sellepärast et seal peavad inimesed raudtee kinni panema, inimesed sul autode ees kõndima, vaatama, et rong ei tuleks, kui rong tuleb, peavad rongi peatama. Et kuna selleks nagu eelarvest raha eraldatud ei ole, siis see aasta sellega ei tegeleta. Kahjuks. Vesi nii sügav, et Uraal ei julge minna. Vaatame, äkki läheb vesi alla, saab Uraaliga, kui muud varianti ei ole, aga see võtab aega kõikidest. Aga homme on juba lipud ja tordid ootavad meid ja sampused äkki.